Kita buka kajian kita dengan sebuah tamsil. Tamsil yang dibuat oleh para ulama atau perumpamaan yang mana kita coba yang lebih dekat dengan kondisi kita saat ini, yaitu misalkan ada orang dari jorongnya Suraukamba. Ada orang dari Suraukamba ini pergi ke Jakarta. Dia orang kampung. Maka bertemulah di Tanah Abang, Jakarta, dengan seorang Pak Haji. Dan Pak Haji ini juga orang Suraukamba. Kemudian sebelum pulang, maka bertanyalah Pak Haji tadi. Anggaplah namanya Pak Cong ya. Ya. Yang di Jakarta tadi. Maka bertanya beliau sebelum pulang, beliau rencana ke pulang kampung. Ke orang kampung tadi. Aja weknya rencana biswa Pak Ji. Oh biswa. Terus biswa sebelum pulang singgah kemari deh. Ada oleh-oleh seketik. Aku lagi je kawarayo aku. Ada je harapan kawarayo. Maka sebelum pulang singgahlah orang kampung tadi ke rumah Pak Haji ke. Maka Pak Haji tadi keceknya ko pitih untuk rayo THR. Berapa beliau ya? Saem. Ini cukup untuk rayo ke Kirol. Cuma nan untuk engkau 900 jutanya. 900 juta. Nan 100 juta itu titipan nambo untuk orang kampung. Nan untuk engkau 900. Nan untuk orang kampung agihan kasih A 10 juta, agihan kasih B 10 juta, agihan kasih C 10 juta. Sampai 10 orang. Dicatat namanya tuh. Dicatatnya di Pak Cong nama orang tuh. Agihan 10 juta untuk 10 orang kok. Kecean iko dari Pak Haji Zulfahmi. Tuh. Pasan keduanya pasan keduanya tolong hantan ke rumahnya dan kecean dari Pak Haji Zulfahmi. Pulanglah itu senang hati 900 dawa mah ada orang 10 juta seorang untuk di kampung. Sampai di kampung nan pasana tadi antan dan kecean ko Pak Haji Zulfahmi yang bakirim. Ternyata sampai di kampung dak kerajaannya tuh dah di orang kampung tadi. Sampai di kampung telepon saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko ada rasa kista datanglah ke rumah. Ipuilah. Manggadang boleh. Ko ada seketik ski. Di teleponnya 10 orang tadi. Tibalah 10 orang. Yang orang Karayo itu ada orang pitih kan. Biarlah datang seorang. Tiba di rumah pula basiang amplop 10 buah. Aku cek orang kampung tadi. Kau dari Ambo seketik. Keceknya. Kau dari Ambo seketik. Jangan lupa Ambo nak. Ya.
Jangan lupa nak, aku dari Ambo. Tentu heboh orang sakampuang. Maka heboh orang, elokna si anu kini. Diagihno kami 10 juta surang. Kalau bagi orang kampung 10 juta tu kalau laweh nagari tu. Dapat 10 juta karayo, kan lah tu. Untuk orang ke sawah, orang ke parak lah laweh. Orang ke parak ke sawah di awah lah laweh itu mah. Piarai sana mau 10 juta nya kan laweh doa. Tersebarlah berita di Sorokamba bahwa si fulan maragih pitih 10 juta per orang untuk 10 orang. Elokna si anu tu, pamurahna si anu tu. Sudah rayo pulanglah Pak Haji dari Tanah Abang tadi. Dapat carito, lelah beliau tiba di kampung. Parangai orang kampung tadi kau. Basoboklah Pak Haji kau orang kampung tadi. Kira kecek Pak Haji kau orang. Anggaplah awak jadi Pak Haji Tanah Abang tu. Awak kecek engkau orang tu cuba. Ayo santiang aku ya. Itulah orang surau ngecek tu. Kalau orang balai asli balai, nah itu keceknya dah. Kalau orang surau tu kecek. Ayo santiang aku. Banyak barajam wajahku. Maka ana maunya perangainya tu. Ndak amanah tu lah. Panuto cek. Jelehnya punya Pak Haji kecem punya wak. Aleh. Pamer, cari nama. Aleh. Pengkhianat, balik kaji tu. Pengkhianat. Kata ulama, itulah tamsil dari zakat. Zakat ko Allah hagih pitih kawak 100 juta. Zakat 100 juta ko dari siapa? Dari Allah. Dari 100 juta ko barana untuk awak. 97,5%. Kan itu. 2,5% untuk siapa? Ada 8 asnaf yang 8. Fakir, miskin, amil, gharim. Sampai Ibnu Sabil. Fisabilillah dan Ibnu Sabil. 8. Apa san Allah? Wahai hambaku, iku ada pitih 100 juta. Nan untuk engkau 97,5 juta. Nan 2,5 juta agihan kasih fakir, agihan kasih miskin dan yang lain-lain. Antan pitih tu kau orang tu kecean dari siapa? Iko dari Allah. Dititip kambo. Kan iya tu. Jadi zakat kau dititip yang magih Allah. Nan untuk awak 97,5. Lalu tiba-tiba basuruh orang datang ke rumah. Kau ada rasa kistek datanglah ke rumah. Atau bawa ke masjid. Sana datang masjid. Tibalah orang berkumpul masjid. Atau sebagian daerah yang lebih hendak bakal lakukan ke rumahnya berbaris. Antri lah. Lalu dengan bahasa sombong tadi itu, kau dari yang bos ketek. Ini dari Allah tadi itu. Tapi wakecang kau dari yang bos ketek. Bagi. Jangan lupa nak. Asal nama dia tadi? Punya wakkah nan 2,5%? Tidak.
Kecuali awak magiah dari 97,5. Dari 97,5 tu awak ambil, iko dari ambo tu sah, jujuran. Tapi dari 2,5% awak kecian awak magiah, aku pendutuan. Kalau kecepan itu tadi pengkhianat. Karek kecil. Maka jangan sekali-sekali kalau membayar zakat kecian ko dari ambo. Kalau 2,5% judulnya, ini iko ado rasaki dari Allah yang dititip kambo. Kalau ke dibaca jo ambo tadi teh. Payah menghilangan ambo tu. Iko ado rasaki dari Allah. Kalau ke dibaca jo ambo yang dititip kambo. Kalau ke dibaca jo zakatnya dalam bentuk zakat. Iko ado rasaki dari Allah dalam bentuk zakat. Dari Allah. Atau kok kepada iman tu iko ada rasaki dari Allah. Selesai. Tapi jangan cuba baca iko dari ambo. Kenapa ndak boleh berkata itu? Karena nan 2,5% tu ndak punya awak, itu masalahnya. Punya fakir miskin. Punya inyo wak kecian punya wak. Aku nak lihat. Jangan sekali-kali meraso wak magihan punya awak. Jangan meraso. Karena boleh celak surah Al-An'am 141. Celak ayatnya di ayat 141 itu pada 2 baris yang terakhir. 2 baris terakhir di ayat itu. Halaman 146. 146 halaman. Halaman 146 ayat 141 surat Al-An'am. Kulu min samarihi. Awalnya wa huwa alladhi. Celek di 2 baris terakhirnya di ayat itu kulu min samarihi idza asmara. Kemudian makanlah buah-buahannya ketika asmara, ketika nyalah berbuah. Wa atu haqqahu yauma hasadih. Dan berikanlah haknya. Di situ aja tadi dalam kurung zakatnya. Wa atu haqqahu, berikanlah haknya. Hak sia sih kok? Hak fakir miskin. Kalau zakat berarti sia asnaf yang 8. Yauma hasadih, ketika kamu memetik hasilnya. Ketika Allah dapat rezeki, ketika Allah dapat lah sampai nisabnya, kalau siko buah-buahan, kalau ada ameh. Ketika ameh kau lah sampai lo nisabnya, lah sampai lo haulnya. Ketika zakat perniagaan atau zakat perdagangan lah sampai lo nisabnya, lah sampai lo haulnya, maka berikanlah haknya. Fakir miskin itu ketika kamu memetik hasil. Lah dapat doa itu nggak, lai balabo mah, lai baruntuang mah, lah lai lo sampai nisabnya. Berikan, yang diberikan haqqahu. Allah kecan agihan. Wa atu, berikanlah oleh kalian agihan. Haqqahu, haknya. Haknya kok kalau bahasa awaknya tu? Kepunyaannya. Dipunya siapa tadi tu? Punya inyo, tak punya awak tu. Kalau Allah menyuruh awak magian punya awak, Allah menyuruh wa anfiqu, infakkanlah hartamu. Wa anfiqu, infakkanlah oleh kalian. Itu baragiah punya awak namanya. Tapi kalau Allah ngecan wa atu haqqahu, agihan punyoinyo, berarti tak punya awak. Berarti zakatnya di sini artinya 2,5%. 2,5% itu punya orang. Yang dititip kawak ku amanah namanya. Kalau amanah titip oto ambo lah. Dititipnya durang oto kawak tu punya awak tu. Jangan rasa-rasa punya wak.
Tu babai lo foto-foto. Alhamdulillah dapat mobil baru. Ba posting lo di medsos. Tu ketiba orang yang punya auto. Aku tu ambo bagian lah. Itu ngecek ke orang tu. Berani ngecek mana tu? Orang meniti auto kawak. Tiba orang yang punya. Tua kecang kau orang yang punya. Aku tu ambo bagian lah. Ada rasa kiri dan bos ketek. Tidak punya awak. Masa ngecek mana itu? Diku harus awak duduan dulu. Ketika awak berzakat, awak magihan punya inyo. Tak punya awak dah. Punya orang nak awak agihan. Yang dititip ke awak. Siapa menitip? Allah Subhanahu Wa Taala. Namanya zakat. Kita cari surah At-Taubah balik. At-Taubah ayat 103. Khudh min amwalihim sadaqatan. Ambillah zakat dari harta mereka. Khudh, apa artinya Pak? Tanya Pak Jam. Khudh itu ambil. Kalau minta, beda tak jauh mengambil? Ambillah. Mintalah. Kalau ambil bawa tangan. Apa? Kalau minta, menikah. Bawa tangan. Bawah tangan. Kalau ambil ada teh. Berarti awak penguasa. Khudh, ambil. Ambil dari harta mereka. Berarti Allah menyuruh mengambil punya siapa? Punya orang, tak punya awak tu dah. Kalau surah ambil berarti punya awak tu. Agen kurang. Allah menyuruh mengambil. Ambil. Berarti yang diambil tu bukan milik orang tu. Kan disuruhnya ambil. Tapi kalau minta, ada orang meminta ke awak tah. Berarti punya awak. Tapi kalau ada orang nyuruh ambil punya, diambilnya punya awak tadi tu. Yang tak punya awak, diambilnya barang tu berarti tak punya awak. Perintah mengambil, perintah meminta tu beda. Masalah zakat, perintahnya ambil. Ini menunjukkan bahwa yang 2,5% itu bukan milik si kaya. Karena perintahnya ambil. Dan itu kepemilikannya adalah nanti diberikan kepada fakir miskin. Makanya di daerah Arab, orang tak minta zakat. Minta zakat, tidak. Pak Haji, bila minta zakat, tidak. Di Arab tu, orang-orang miskin, tapi yang baduinya ya. Orang baduinya, kampung-kampungnya tu. Dia minta, aina haqqi. Mana kepunyaan saya? Kan yuk, kan betul keceknya tu. Kan dia punya inyo memang, punya fakir miskin. Ama punya ambo. Dalam marato Pak Haji itu ada punya ambo mah. Aja simpan-simpan lu punya ambo tu. Orang Arab kok, nyo tahu kaji. Tahu jo kaji. Keluarnya sekali. Iya betul. Dalam marato ambo ada punya pak. Okey. Jangan cuba lo jarawa. Aja cuba. Kalau ingin mencuba, lihat reaksinya. Lihat sama reaksinya nak. Pak Haji, Ratu Pak Haji itu ada punya ambo mah. Keluarlah. Awak yang terjadi cecil ya. Karena orang awak belum paham. Kebanyakan orang awak masih memahami zakat tu aratoinya nendegianya. Ku salah. Makanya khudh min amwalihim sadaqatan. Ambillah dari harta mereka itu dalam bentuk zakat. Sedekah itu artinya zakat. Tujuannya, kita lihat lanjutan ayatnya, tutahhiruhum, untuk membersihkan mereka, wa tuzakkihim, mensucikan mereka. Apa bedanya membersihkan dan mensucikan? Kalau taharah, contoh taharah. Tayamum, wudu, mandi. Itu taharah. Artinya taharah itu membersihkan nan tampak. Karena jadi-jadi rasanya. Kalau waktu zakihim
membarasihan juga. Tapi membarasihan hendak tampak. Itu masalah hati. Wa tutahiruhum, membersihkan yang tampak. Yang tampak kalau zakat kuanan tampak. Harta tu untuk membersihkan harta mereka. Itu maksudnya. Jangan sampai di aratu awak tu ada bacampur aja aratu orang. Tu maksud mensucikan. Mensucikan harta. Li talok dewa punya awak bacampur aja punya orang. Li senang hati mamacik pitih awak bacampur aja pitih orang. Tak kesan. Kalau orang beriman tak senang hatinya dah. Bahkan Nabi bergegasnya magihan. Takutnya Nabi kau campur ratu orang. Ada hak orang di situ. Makanya dilarang, ada hukum larangan untuk mengundur zakat. Nanti salah zakat. Betul? Oh, ilunggaan piti stek lah ilu. Sedangkan waktunya lah tiba. Haram hukumnya kecil. Bakok haram, ya menahan piti orang. Kalau menahan piti orang, apa kira? Nyolai, pi wak tahan, apa kira? Bangih tak wak? Atau piti awak wak? Seharusnya lah dia giahnya dan pitihnya lah hilo. Pi tahan-tahan je wak perasaan. Itu berang wak. Allah tu berang lo kau orang yang menahan-nahan haratu fakir miskin lo nama tahan. Jadi paling lambi agen tanggal sekian di tanggal sekian paling lambi agen yo. Ini dia gagiah nada. Ala sebulan lah 2 bulan tak juga gagiah nada. Tak boleh menahan. Maka jangan sampai haratu atau campur jo haratu orang. Itu tujuan zakat, tutahhiruhu, membersihkan harta mereka. Maka kalau bagi awak kau kan tampang orang berzakat saya sadonya nadir kau kan. Aja yang tahan-tahan rata orang. Agianlah. Tu ndak punya awak dah, punya orang. Karena disebutkan juga dalam apanya tu tentang adab berzakat tu termasuk sebuah kemungkaran. Ketika mencampur harta orang jual harta awak. Itu kemungkaran. Pulai makan harta orang. Kalau tercampur sepunya orang je punya awak, itu istilahnya seperti apa? Gara-gara nila setitik, rusak susu sabalang. Rusak nan punya awak tu jadi gara-gara awak menahan punya orang. Gara-gara menahan punya orang tu, rusak punya awak pun jadinya. Tapi berasihanlah, keluarlah nila setitik tadi dah. Tinggal susu berasiah sendiri awak lah untuk mensucikan ratu. Kalau awak tahan-tahan suratnya itu juga celik ayat 35-nya surat At-Taubah. Halaman 192 di surat yang sama. Ayat 35. Ingatlah yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam. Ingatlah pada hari ketika emas dan perak dipanaskan dalam neraka jahanam. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Lalu disetrika dahi, lambung dan punggung mereka. Jadi haratu-haratu nan wak simpan tu nan dak wak keluar zakatnya tu. Pitih kah, ameh kah, nanti sebentuknya Allah bentukkan nanti bentuk setrika basi nan mendidih. Lalu disetrikan ke kaniangnya ratunya tadi. Coba bayangan besi mendidih disetrikan ke kaniang tu. Basi sama lagak boleh kaniang tu. Kini setrika rumah tu setrikan ke kaniang tu kali talok. Cuba lu, sana wak malih wa zakat gua. Balik nang ulah zakat gua. Pi cubalah serika gua lu.
Kalau ndak taluk rasanya keluhan salah. Serikang ka kaniang. Kama serikanya nolai tadi? Serikang ka paruiknya. Singgang ka pungguang. Cuba surah orang rumah serikan. Kalau ndak tahan yo serikan rumah tu dah. Anda akan tahan. Kayak berarti untuk setrika di akhirat. Lalu dikatakan adik kecian, hadza ma kanaztum li anfusikum fadzuqu ma kuntum taknizun. Lalu dikatakan pada mereka, inilah harta bendamu yang kamu simpan untuk dirimu sendiri, maka rasakanlah akibat dari apa yang kamu simpan itu. Jangan simpan ratu orang. Hanya cucu-cucu mendandoan. Kadang kalau orang masakai kau, takut salah barane. Pi takut kau ke bawah. Takut hitungan kau ke bawah, mungkin malih metong dek banyak. Atau ndak mungkin le metong, data pun ndak ada. Bacaranya, takut. Kalau kamu nakok tu malabihi sila orang wak malabihi anca-anca. Mengurangi sio-sio. Perkiraan awak aragonya barango sadonya isinya saem. Letak salah gak 800 aku sio-sio kayo. Kalau rasanya saem ragonya rasonya kok 1,2 letak. Malabiah itu anca-anca, rancak. Kalau mengurangi sio-sio kok kurang beko wa kakak. Rupanya lebih dari wak takok tadi. Akan naik mak. Pada merasai di akhirat, biarlah balabiah seketik baragiah di dunia. Tapi kalau kabar etong nak, etong dari mula sampai akhir barang tu. Orang modal kalau kamu metong. Dia balik ayat 103 tadi. Di membarasian ratu. Kalau sempat ratu awak tercampur jauh ratu orang. Abasa terikan barang aratu nawak simpan punya orang tu nanti kakaniang kaparui kapungguang. Aku nak simpan dulu tu aku nak simpan dulu tu pakai ndak katahan. Kemudian watu zakihim tadi tutahhiruhum membersihkan harta mereka. Kini watu zakihim membersihkan hati mereka. Jadi tidak ada tosan kalau dibarasian jazakai kau. Tapi dengan hati pun dibersihkan. Yang dibarasian dari hati sifat kikirnya. Itu nyaleh dulu. Jangan ada sifat kikir. Yang kedua sifat marasu punya orang punya awak. Kau tidak boleh. Jaleh punya orang pihak barang dia. Aku dari Ambo. Anak uliah ada. Barasian hati awak. Kalau 2,5% judulnya, itu punya orang. Tapi kalau lah keluar zakat, tu ada Abu Hurairah betul berapa dia nonton? Saya di grup tu berapa? Betul dana 40 juta. Betul dana 40 juta. Zakat lah keluar gua. Sedangkan Abu Hurairah betul 40 juta misalnya. Tuak tolong 39 juta. Tapi dari pitih awak, doang je. Apa ketua, kau dari Ambo membantu seketik. Dari Ambo, tak ada. Kenapa? Dia bukan dari harta zakat. Dakwa orang ngecek kau dari Ambo. Jadi hati-hati mengecek dari Ambo. Kemudian jangan sampai menghina orang. Orang awak bapak ibu, baanalah kasusah hidupnya. Tapi kalau diimbau datang babarih ke rumah tu malu je. Malunya. Kadang bahkan orang cek ada usah salah. Paling isi amplop satu tanya. Amal lah tuan. Karena orang awakku malu ko agak tinggi. Bukti orang awakku malunya agak tinggi ya. Bakecean karena tukarlah baju tu jangan tampaknya susah awak di orang. Kan itu dikecarannya. Jangan sampai tampaknya susah awak di orang. Kadang pitih nak do kah? Pitih nak do dah. Pi kapai je ke pasar. Bas sampah dompet tu je karate.
Biar tabah aja nampak dia orang. Jadi tidak malu nama. Kan gaya orang awak itu tu. Tidak amuahnya menampakkan miskin itu dah. Akapai melamar wassalamualaikum orang. Dia malu menampakkan hidup susah tu. Assalamualaikum lah, assalamualaikum lah. Apa yang melamar kah? Assalamualaikum kawan. Batu, biar jangan tampaknya susah. Kamu nuka auto ke gengsi tu. Tang auto pajero ke tukar je auto ano. Ada gengsi turun derajat tu orang mak. Akhirnya kesuruhnya menjepit. Malunya. Walaupun datang itu pun karena daruratnya. Maka jangan wak mempermalukan orang-orang fakir miskin tu. Makanya diantarkan. Seandainya maulah orang-orang kaya mengantarkan zakat, baik mengantarkannya langsung ke orangnya atau mengantarkan kepada amil zakat, maka Allah akan curahkan rahmatnya ke orang tadi dan ke kampung tadi. Allah ganti aratu waktu dengan berlebih berlipat ganda. Kok masalahnya judulnya adab. Kini kan banyak orang berzakat. Kan ya banyak orang berzakat. Tapi kasih Allah nan paling sayang. Tentu ke yang beradab. Sianan lagi beradab magih zakat. Pertama, Allah sayang ke orang berzakat kau sia, ke orang nan mantan zakat. Amuah wak mantan, atu sayanglah kawan. Tu amuah wak mengecian, iko dari Allah. Atu sayanglah kawan. Tapi kalau wak kecian, ko dari ambo, nan zakat lah lunas, lah selesai. Tapi adab wak kurang. Kemudian itu adab memberi zakat. Lanjutan ayatnya, wasalli alaihim. Dan apa? Salli alaihim. Dan doakanlah untuk mereka. Ayat ini menunjukkan orang yang menerima zakat adabnya lolai. Ada orang yang menerima, doakan. Doakan. Doanya disebutkan dalam beberapa hadis. Doa untuk orang yang mengeluarkan zakat disebutkan dalam hadis surat Bukhari Muslim. Abdullah bin Abu Auf berkata, jika zakat diberikan pada Rasulullah, beliau berdoa. Jadi adabnya mendoakan orang yang magih zakat. Itu adab. Allahumma salli alaihim. Ya Allah, salli alaihim. Apa artinya salli? Salamat tu salamun bahasa Arab. Kalau salli, berkah tu barakah bahasa Arab. Salli itu apa ibu? Curahan ampunan dan rahmat Allah. Jadi kalau Allahumma salli alaihim, ya Allah, kalau bahasa Indonesianya, curahkanlah ampunan untuk orang yang berzakat dan curahkanlah rahmatmu untuk mereka. Itu doa Nabi. Ya Allah, ampunilah orang yang berzakatku dan curahkan rahmat untuk orangku. Atau doa beliau, Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Atau sabuin namanya. Allahumma salli, ya Allah, curahkanlah ampunan dan rahmatmu kepada, sabuin nama orangnya. Sabuin nama orangnya, wak sabuin. Bapak ini, ibu ini, sabuin. Atau jika diboleh juga dengan berkata, Allahumma barik fih. Ya Allah, berilah keberkahan untuknya. Kau tambahan. Boleh bacakan ampunan rahmat, tambahkan doa keberkahan. Kemudian ada juga doa, ajarakallahu fima a'taita wa baraka laka fima abqaita. Semoga Allah memberikan pahala dari apa yang engkau berikan dan memberi keberkahan padamu pada barang yang masih ada padamu. Hadis riwayat Ibnu Majah.
Namun hadis ini sanadnya dhaif, lemah. Jadi kalau yang kuat tu doanya adalah Allahumma salli alaihim atau Allahumma salli alaih atau Allahumma salli ala sabut yang namanya. Itu kalau bahasa Arab. Allahumma barik fih, Allahumma barik fik dan semacamnya. Ada pernah bahasa Arab desak bahasa Indonesia ke boleh? Sudah orang bawa nerima zakat kah? Terima kasih banyak Pak Haji, alhamdulillah. Dia dapat juga lepek dia juga ada sakit. Tolong aminan deh. Doaan. Ya Allah, ampuni dosa beliau kau ya Allah. Curahkan rahmat untuk beliau ya Allah. Agih keberkahan untuknya ya Allah. Gantilah haratonya jonan lebih banyak sudah kau ya Allah. Amin. Karih doanya tu. Aminnya. Kenapa? Inna salataka, cili ayatnya lah. Inna salataka sakanun lahum. Sesungguhnya doamu itu menenangkan hati mereka. Kira awak di doa orang sudah awak lagi hanita di doanya orang tu. Senang tak hati? Rasa sakaci awak lagi aja. Tambah harus kau magih banyak aja. Kau nak kelakuan, ndak beradab. Alhamdulillah, makasih banyak. Tu boleh. Ndak doan-doan ke dah. Kau ndak kelakuan. Orang mana rimo namanya. Atau sama-sama ndak bakal lakuan. Nanti magih aku dah rembuan. Ndak bakal lakuan nama magih dah. Nan rimo ndak bakal lakuan dah. Ayo terima kasih banyak. Sambil jalan dibukanya. Satu ihna ya nah. Ndak bakal lakuan. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada adab dalam memberi dan menerima zakat. Syukran ya Rabbi, syukran. Hadaita qalbi, syukran.